Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Februari 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ICJ mazé Rohingyalla bisar soler. Yían ki azadi né? ICJ mazé Rohingyalla ziyán bisar soler, yían ki azadi né? Yían bisar soler de uggúa koum genocide háiye en hoiyóre, koum íbar uore Gambia sorkar toros háiye de. Ken? Toros háiye de. OIC through. Híyan añárar azadi né? Engori nizam mari boiton híyan ki añárar freedom aibó né? Cis híyan loi buzó. Añárar freedom zodi cis híyan loi no aiyé dóile, tóile añárattú nizottú kucíc gorón sa. Gambiyar ziyán meherbani, híyanor zoriya Bormar decóitta thíyaye bisar faibó. Ezzon no, Bormar decóitta thíyaye bisar faibó. Mogor híyan dhoóñr faibó de. Yíane dhoóñr ekkán cis sistem bonibó de, dhoóñr óibo de. Lekin héçe hodún dhoóñror bútore hodún gura, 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 gura hodún azadir kúñça ókkol asé. Uáne azadi aní dibo de. Ziyán loi añára right faiyum. Híyane right aní dibo de. Ei right híyan loi añára azad no. Añára héçe bútore gura, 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 gura beci, beci rightor ham gora foribo de, gura, gura hodda, hodda beci asé. Iín añára zodi mazottí ziyán fursa ehón fair, yían eriya fursa ya. Añára azad, zodi se añára azad faite faite, añára yíanor bisar faite faite, azad ki tará gorí di faribó né? Añára bisar faite faite, zodi se añára maze hodda, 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 hodda zin kúñça ókkol gañra forer, iín zodi añára sistemor bútore golai de óile ba añára uitará dibo de yían cóñçor gorí átot dóri fariyum de, noóile yó añárattú zaibói, cis yían bafo. Gambia sorkar Netherlandor mazé ziyán bisar soler Rohingyar, Rohingya genocide háiye Bormar decóitta thíyalla, dec guñçalla bisar goijjé. Híyan genocidor bisar óibo de. Híinor fóti añára right faiyum de. Lekin añárar right yían añárar átot aibólla sistem íba añárar átot ówa foribó. Right yían añára faiyum de. Zodi se añára faiyí de óile yó, oinno kiyór átot diyóre añárare zodi right diya bad de óile, híyan hóraf óibo. Oinno kiyór átot motolob, añára mazé uggúa fursa faiyí 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosór yían. Yíanor bútore añára ham yían nal no gorí, dec keéngorí sola de, hone solaibó de, keéngorí goríbo de, añára tokka tokka manúic toiyar no gorí, sistem toiyar no gorí. Oñçi goci sodor bodor gorát Amrish Puri sáfe Min Aung Hlaingor fothú loiyóre, Rohingyar Amrish Puri zibá asé, ibáye Min Aung Hlaingor fothú loi, de héikor mazé ICJ r yúngor muúnti zaiyóre, híbaye zuta loi baijjar. Rohingyar Amrish Puri sáfe zuta loi baijjar. Fóti só, añárar director sáfe Belgiumor ambassadorore maigga hoiyé. Maiyafuaindóre zodi hoilé hotá yián magi en hoó, Morotfuaindóre hoilé maiggá en hoó. Añára director sábe ki hoiyé? Belgiumor ambassadorore ki hoódde, hoódde maiggá, ítaró dhaikké hoódde fúnir en hoóra. Amrish Puri sábe zodi óre Min Aung Hlaingor fothure baijjat dóile, ibáye zodi uibáre, añára director sábe zodi uibáre zodi maiggá en hoódde óile, lal kutta cíyalor bái koum ibá. Tarár bútore hoijja óiye, fozat óiye, iín beggún bilaiti cíyana ókkol. Añára buzír de tará tará maramari gorér, hoijja der, fozat gorér, kissú maincé tarár bútore nozainlé yó bad baki maincé zane, iín tele tele fak. Bútore bútore tará tará uggúa de yián, tará kissú ba, tarár beci issá maincé zane. Toi añára de héngoríyoré ítarar lói alok tákiyum de, taráre añára deéi nofarir de. Tarár maincór lóiyoré añára borseluk gorír de yián, taráttu duk lager ódode. Ítarattu duk lager. Añára endila no deki, taráttu alok óiyoré añára ekkán duniyar ofiçot zaiyóre arekkán dec banai fariyum de héndila ne. Taráttu alok ói, añára ekkán duniyar ofiçot zaiyum, arekkán alok dec banaiyum. Endila hone hono. Ódode Arkanor mokín fiçot bañdí raká foribó. Arkanor mokín fiçot bañdí raká foribó. Toi bekkín boddí zubut buza goró ya. Tará tará uggúa ói zaibou goi. Tará loi ekzonoré nuksan goillé aró 17 zonottú tola foribó. Mon moraibó. Ekzone zodi maiggá en hoódde óile, Amrish Puri sábe zodi zuta loi baijjat dóile, tóile añárar ham hoddúr lota zait fare, tará añáráre hoddúr lota apnai fare. Ar añára nize yó zodi kucíc nogorídde óile, añára from uggúa tái nofari, añára habos ekkáno tái nofari, hotá ekkáno tái nofari. Hotá ekkánot aái nofari. Ekkánot aái faittam bóli óre kab ka ho giya hotá. Hotó dinot naloi giyói de héndilla óito. Yá itará hodún, añárar bútore hodún manúic, hítara ekkána gorí eré age giyé bóli óre, tarár paáthot mazé añára join no ói, añára areggúa bañdíbolla kucíc gorídde barbar, lekin gai gururé cíng tíng muinna gorí diyóre, dáraiyóre, mumikká zaiyóre, bolod gurur sábna, biríc gurur sábna goittó, goríto goi hoóidde, gai gurur cíng muinna óile bóli óre biríc gurur loi sábna gorí faribó né? Híba de gai guru, zetonot fare biríc guru baáiyoré fiçót uçíbo. Íba de gai guru. Toi gai gurur cíng muinna goródde zará asó, hítarar paáthot mazé nozaiyóre, tuáñra nize baze paáth bañdíyo nal gorí nofarór. Héddur kepasiti nái, tuáñrar hotár huni kiyé biccác nogorér. Komse kom manúic ín óilore eri do na. Tuáñra eri dile mottor ehón bout kissú óibar zu asé. Hoggúa manúic de tuáñra paáth bañdí raái diyo. Tuáñra nizoré nize hoódde, añára forulla, añára fonnóola percentage en hoódde. Añára educated person en hoódde, educated person hoódde, lekin tuáñra ham gorór né? Educated zanoiyar honó ham nogorór, fonnóolar honó ham nogorór. Tuáñra fonnóolar bútore, hissár bútore en hoitó soódde. Lekin tuáñra zodi fonnóolar hissár bútore óiyoré fonná foijjó de inor ham goittá, óitarar fúti táita. Ítarar fúti nái, nái de nái hono hoór, gai guru uggúare cíng muinna gorí dór. Biríc gurur loi larái dóribolla. Komse kom tuáñrar gai guru yó de hamot nuaibó, tuáñra hoói farór. Tuáñra kissú manúicoré bódkaiyóre raikkó de híinoré óile eri do na. Manúic híin óile uitarár fúti de táko. Tuáñra nuaiyó, ocubida nái. Bout age zaibar zu asé. ICJ r mazé bisar goríyoré sistemor mazé aite aite sistemor mazé manúic foóñsite foóñsite boóut kissú goríbar asé, boóut kissú óibar asé. E hát gana no, boóut óibar asé. Sistemor mazé manúic foóñsite foóñsite bicí fadi asé zaga, gep bicí. Toi hédduror mazé manúic cíni milamil goríyoré kissú banok, sistemoré banok. Hodin ham. Dec átot aite, paáth átot aite, paáth uggúaye sorkar goitté, hodigín ham. Añára zodi híin, ziín ICJ r cómoi añáráre ICJ r bisaror torfóttu añára mazóttu cómoi fair, cómoi yiánor mazé zodi añára manúic híin mukammol tulí no felai de óile, manúic híin mukammol banaiyóre añára dec solai di fari de, añára ekkán sorkar gorí fari de, añára uggúa pawarot zai fari de, héndilla zodi añára no boni de óile, fítino añárar fóti asé de hítarar Mog ókkolor átor mazé añárar sorkar giri zaibói goi. Ki añáráttu nal zettór nái, lain goijjá zettór nái, akerottí har átot zaibói, Mogor átot zaibói goi. Kiyá zaga yíanor mazé Mogó asé. Bisar añárar, faida tarár. Añára bisaró faifán, faidao faifán, añára nalóiye na. Tuáñra forulla percent, foijjó de percent ziín asó, tuça bohút eriya, naiyor boitta nai. Hom se hom honikiye ki 10 kelas no foróne. Cóngseya eskulor mastor no bonone. Bormar mazé de eskulor mastore boni fare de, yar baare tohón ar nai. Ezzon duzon daktor bonileyo, MBBS ezzon duzon ki boinne de nai ne, ine tohón ham no gorer. Kissú thaim di, cómoi di, ei cissanore pakka goró, sobse betar bekkúnolla buli ar. Faille share goró, like goró, inde furan hotá, link share goriba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.